Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka tale ragone, yakavi tiko ni siga Tusiti na ika-26 ni siga. Io. Ni vula oqo o Okosita, qo tukuna ga dua na tavalequ mai Taveuni, na vula o Okositeba. 2025, keitou sa baci vakabula tale tu yani vei kemuni na ilawalawa ni Dredre Ga Mo Cegu, o yau Mika Qalobula. Sa mutu tani qo. Elena Domoni. Vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years. Se yali tiko o tavalemu. Io, o tavale se yali tiko baleta ni madua. E vaka me vakasamataka bibi tiko o koya na druka. Right. Ia, au vaqo tavale kua ni qai vakasamataka bibi na druka, baleta o ira na gone kece era vakaitavi. Io. Kena karua o ira na OBD na kena OG. Right. Sa ra vakacegu. O iko, na gauna qo, lako mai, tou mai Dredre Ga Mo Cegu. Sa qai ora tu na lomana. Io. Ora tu qori baleta na nona bed. O koya qo vaka me vakasamataka tiko o koya na nona bed. Au a nanuma na nodrau bed vata kei na nona tutua. Io. Koya qai mosi vua ni sega ni solia na nona tutua na bed. $50. Sa ga $1,000. $1,000. $50 sa li $1,000. Io. Ko na nodrau bed taka na qito ni timi ni Australia vata kei Viti. Io, io. Rau sa bed kea. Mosi vua, tukuna o koya, sega ni dua mai na veitalanoa. Na bed, na bed. Io, ko me tukuni vua i Demis Kaka, na bed, na bed. E waraka tiko me tamani na toki ni matai ni logo. Io. Na nomudrau bed. Sa na siga qai qiri vei dua draiva ni taxi. O na nomu sara ni sa via cakava dua na ka vua. Io. Tukuna mo draiva ni taxi ya, i boy, Sam. E dua na tamata raici koya ni duru tu qo. Io. Boy, vakalevu. Io. E finiu opposite ko na dela na vako i cake. Io. Tu ni duru tiko koya tagi tu. Oi, qori, qori. Qori sobu tu mai. De sa na nomini. Lilo wale culacula. Lilo, lilo wale culacula. Tukuni duri tu. Luva sikale tu e turuturu ni matana. Oi. Au sa vaqo, sega, i vaculaki koya na nodratou na qori. Oi, rai, rai, beka. Io. Rai, rai, baleta ni bera ena koya na siga, na siga Vakarauwai, baleta ni bera. Io. Baleta ni bera, i kalukau bibi mai rara. Io. Sa vitu tale na vitu, e? Io. Qai gole mai ya, keirau mai stop tu na traffic, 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 qai yaco ni nodra tu ya sa tu na ciwa. Io, sega ni macala yaco na ciwa, sega ni macala vei tale na vanua. Io, o yau levu soburi koya ga, baleta o koya ni veigauna taucoko e kau tiko, io, tukuna o koya me sobu ga i Valelevu. Valelevu, right. Valelevu, Valelevu shopping center Nasinu. Nasinu. Right, right, right. Qai tukuni ni yakavi ni siga ya, io, tukuna mo draiva ni taxi ya. Io. Sa vei rau na 11 ena veimama ni 11. A, bogi levu? Bogi levu. Tukuna o koya e duru tu i kaya. Sa luva sikale tu, right, tu ni matana, right. O koya e duru. Ka beka sa lai cakava tu ka bela sinika. Na moko. O koya na turaga qo. Na gauna ya. Io. Cila kaukaua tu ga kina matanivula. Oh! Kila na turaga qo. Koya ni nona sa ni vale, tiko ni nona vunimaqo. Io. Ni vunimaqo ya, au dau nanuma de ratou veiqito kina na gone ni darama tu. Qo na wena. A? Na wena. Ora ni vinaka tani James Kaka, keitou vakanuinui vinaka tiko. Rau na gata. A? Rau na gata. Oi, e qarava tiko. Sa rau susu tiko i. Oi. Tu na koya, tu na vei Mika me lako yani. Du kila ga ni ra du vatevoro sa ulu vulavula. Io. Qo ka sa vatevoro sa ga qo ka sa. Sa ga tiko ka me guila na bet. Io. Ko sa na saga tiko ni wekaqu Meli Tamani qarauni iko. Kevaka dua na bo sa tubu mai ke, tubu mai ke. Ya na revurevu ni ka cakava tiko na ka na revurevu. Ora ni vinaka tani James ni tou na mai sota tale tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. E wa diva. Io. Na noa nikua me Dredre Ga Mo Cegu vata kei kedaru. O James ke sa tukuni sa sega ni lako mai, sa lako mo noa. E sa vakavinavinaka baleta me tou na mai veitalanoataka sara ga vakavinaka na qito vakacegu ena macawa sa. Dina sara. Io. Dina sara. Sa mai yali tiko. Au kila e barakoa sa tukuna vei au. Iko na timi kece ga o chetaka. Io. E druka. A tukuna koya vana Dredre Ga Mo Cegu. E cava mo? E tukuna o koya, sa druka na timi ni Talevanua. Io. A tukuna o koya vei au ya. Right. Timi sara nei Mika ya sa druka. Right, okay. Mo qai, au sa vinakata mo vakamacalataka vei kemudrau. Na ituvatuva e toso tu mai ya na voli kei Tailevu. Io, sa dina. Ka kece sa toso tu mai ya sa tukuni. Okay. Talevanua. Io. E cula vata mada na kuila. E cula vata. Ni cula vata na kuila ni Talevanua kei Vesa Arkes. Sa dina. Solia mada ga qori vei Nasinu. Laiva na ata iti ni sa masu. Io. Io. Na veitalanoa mai ya. Io. Na ka kece according to the plan. Game plan. Solia ga mada ga qori vei Nasinu. Io. Baleta ni sega ni rawa ni na wini ruarua na voli kei Tailevu. Me na druka ruarua Nasinu. Io. E vaka e dua na mosi levu. E na sega ni macala so na lili. Qai bogi levu mai, bogi levu mai. A biubiu sara ga e lolobu. Io, me mani 11, duru tu i Valelevu ko tagi tu. Io, io. Io. Mo se vinaka ni qaqa na under 19. Isa, io. Io, na kaya according to the plan. Baleta sa matata tu. Marautaki, marautaki. Marautaki, na vakavinavinaka kina ni totoka na matanimeke era vakarautaka na luveda. Io. Ena qito taucoko, tekivu mai na under 14. Io. Under 15, 16, 17, 18, 19. Vakavinavinaka kina, vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years. Ia, tomani tu na Drama Cegu ena yakavi nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Na revurevu ni marautaki ni qaqa ni RK sa raica qo se bera ni. Ei, Seku. Ia. Sega, qo baleta ni au coba cala mai na sote mataka vinaka nikua. Tola mo coba donu. Ha? Mo coba donu mai. Coba donu. Sega, na gole ga na siga levu. Ia. Au suka na veiqaravi mataka lailai. Au suka ga yani, au lai davo tu moce. Noqu yadra meu lako mai na yakavi nikua. Ia. Au qai pikitaka cala mai na sote. Oi. Au sa lako tu mai. E vinaka ni sa sava? Ia, sa sava oti. Oi. Sa spin ga, spin dry. Ia. Kua ni spin wananawa, me spin mamaca ga. Spin mamaca. E levu era sa marautaka tu ga na wini ni RKS na qaqa, e. Dina sara. Ni mai vei keitou mai na vuli keitou levu. Ni dau qaqa vaqo, RKS na dina se dau sikova na veikorokoro. Sa dina. Na bilo. Gade na koro na Mena. Dua na bogi kau i Nananu. Io. Dua na bogi kau i Lodoni. Koro, dua na bogi kau mai vei keitou i Dakuinuku. Kau i Saokasi. Na veikorokoro kece na vuli keitou levu. Io, ena kau kina na bilo. Drau raica na itaba na sega. Sega, sega. Na bilo sa qalataki ko se Vanua Levu. Io, qori na qalataki na gauna sa lesu mai kina. O, ena lesu tale mai. Ena lesu tale mai. Io, tukuni ni sa lai maroroi tu mai ka me qai kau mai next year. Baleta Tailevu ga Vanua Levu. Tailevu ga Vanua Levu. Ni qalataki tiko, ni qalataki tiko Vanua Levu. Ena wavu, ena dabe tiko i Tailevu. Me qai sega ni qalataki vata, ni kena pa e soli tu vei kea. E sega, e sa ratou, e sa me sara vale, boy. Cava? Na qai qalataki Vanua Levu tale ga na bilo dua na gauna. Vakadua. Oi, ko me kana qalataki ko tukuni tiko Demesi qori. Io, right, correct, ko Demesi, ya. Kua ni qai kidacala. O Fiko tale ga dau prophesy tiko, o Fiko mai Lolobu. Io, ko tukuni sara ga. Kua ni qai kidacala ni dua na gauna sa na qalataki Vanua Levu na bilo ni Dins. Ko beka sa na qalataki sara ga qo. Ni o koya dau rai. Na ka ko, dau rairai. Na ka ko dau rairai, ya. Io. Sa duru tu i Valelevu na siga Vakarauwai, sa tagi tu. Io, vinaka sara vakalevu vei kemuni kece na veiwekani, e so sara ga i suka tu na gauna qo. O Lautoka? Right. Io. O Nadi. E dua sara ga mai na nodratou basi na vuli oti ni RKS. Sa dina. Na coastal bus na, io, na ke, ko na basi vulavula. Dua sara ga mai ratou na soqosoqo ni vuli oti mai. Na vakabula tiko vei Usaia Waqa. Io. Vinaka vakalevu sara Sunny Boy. Vata kei kemudou kece sara na vuli oti mai RKS. Au na sivi tale ga. Au veiqaravi tu na mataka lailai ni siga Vakarauwai. Sa na itaba sa ra vakau mai. Ena veivanua eso era gole mai kina. Au na sivi dua na basi mai na muria mai na Kings. Pick mai ya me yaco mai Wainibuka. E dua na basi mai Nadi, cici mai vaqo na Queens. Na veitokoni. Sa dina. Raica dua na boy, tiko na, ko liutaka tiko na ni nasinu. Old boy, old boy ni nasinu. Oti qo dining hall, oti qo dining hall. Ko na, dua na video viral tiko. Sa dina. Baleta na kuku na nodra veitokoni. Sa ra kila tu ni na oti ya. Na lai celebrate taki na qaqa i na dining hall. Dua na ka e au rairai vinaka vei au. Se coba cake tiko ga na sau ni RKS. Vakadua. Ena coba tu ga vaqo. Dua na ka na kena totoka vei au ratou na matatimi ni nasinu, na veitokoni. Dina sara. E tu vei ira na itubutubu, na qasenivuli, na vuli oti. Ni rua sara ga na keke vakarautaki ni oti mai ya. Keke me baleti iratou na under 19, keke me baleti iratou na under 18. Kei na ka e volai kina. Sa dina. Io. Sa dina. Ia, eda qai raica kina, keda na itubutubu, keda na dau ni veitokoni, wini se lusi, bibi tiko na noda tokoni ira tiko na luveda, e? Dina sara. Baleta da raica, da ra ka mosimosi ni meda dau raica ni ra sa dau suka mai vaqo i tuba. Druka mai se wini. Ni ra kaukauwa tu mai vaya vata kei ira na nodra icoco. Dina sara, dina sara. Na gauna ga ra raici ira kei na itubutubu. Na tagi. Io. E, dua na ka, luluvu, na yalo luluvu, e tarai ira mai na gone. Right, right. Na qai raica kina bibi ni nodra dau tokoni na luveda. Isa, vuqa era qito tiko ya, era qai lesu mai, era sa qai nanumi ira lesu na, isa, ke bula tu beka o tama, e raici ira. Io, dina sara, dina sara, dina sara, dina sara. Bibi tu kina nodra tokoni tiko na veigauna taucoko sara na gone. Io. Ena vuku ni veika era dau gadreva, e. Right, dina sara. Mani kina e lodra, da raica tu levu na gone era sa tu wavoki na veisaqata ni tauni, e. Dina sara. Ia, baleta gona ni dua na veitokoni. Na veitokoni, io, mai vale. Io, mai vale. Sa malumalumu tiko na loloma mai vale, era sa gole kina na, nomu tukuna ga ira na gone qori, keitou sa, au, se bera, vaka ga au tukuna tiko na noa, se bera niu sarava mada na qito ga mo sarava mada na full video. Io. Dou sarava toka sa na clip. O sa mada dau tu na noa. Ke mabala iko se ni fan dina. E, o yau, na mataqali fan qo vaka keitou, keimami, o yau na kai Lodoni. Sega, na kena duidui. Dua tani o iko, ka vuli mai kina. Io. Iko vuli ga kina, o taqa i cake. O yau na kena dra. Kena ibalebale, vaka ga tukuna o Dubs, kena vata kei Dubs. E, te wan taduri so. Daru kua ni sara kei daru taxi driver. O ratou kai, o ratou kauta mai. Io, baleta ni keimami qo, keimami na kena dra dina. Na kai Lodoni. Io. Dabe na kena qele. Kena ibalebale sa vaka ga e ka ga tukuna o Dubs. Kedaru taxi driver ga me rawa na nodaru income. Qo, vakani keratou na gone mai vale qo. Io. Ratou vuli Din Bandu, io, Jay Narain, ratou kece na girls. Kena dra. Kena dra. Kena dra. Io. Kena dra. O ratou gone yalewa ni Lodoni. Io, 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 io. Ia, ni ratou sa post vaqo, OG. Io. O ratou na tamaratou vata kei na tinadratou. Io. Eratou vuli mai RKS. Io, io. Vuli OG. Right, right. E sa lailai na nodratou tokona na vuli oti dina mai. Io. Ia ratou na Din Bandu vata kei na Jay Narain. Io. Qai vaka me kidavi iratou tiko, qai share-taka e dua na post. Io. Me baleti iratou sara ga, e. Io, io. Na nodratou katakata. Io. O ratou, sega, o kemuni lako ga lai vuli, lesu tale mai. Io. O keitou e lutu sara ga kina vata keitou. Na dina, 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 dina. Eda na moce na veitolo vinaka na iPunjas celebrating 90 years. Io, tomana na noda macegu ena yakavi nikua. Right. Veitokoni kina o Punjas. Vinaka vakalevu Punjas vei kemuni kece na staff ni Punjas. Donu vinaka. Ni sema tiko mai na veivanua cava ga ni cakacaka voli kina qori ena yakavi nikua. Dina sara. Sa vakananumi vinaka levu tiko yani ena vuku ni qaravi tale. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Vakananumi vinaka tale tiko yani. Vei kemuni na suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. Ena basi ni Nepani, vei Tamadra Levu Volada, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua, keirau a soso yaqona tu kei Tamadra Levu na bogi ni Vakaraubuka. Gade tu yani vale na draiva ni basi qo, vata kei na levu, vakananumi vinaka tu yani. Keirau soso yaqona tu ya, veitalanoataki tu ga na qito ena siga Vakarauwai. Vakananumi vinaka tu vei kemuni kece sara na pasidia ni Nepani, ni send mada vana lele, raica draiva, baci smile tu. Qo na basi bau sara ga ni This Is Okay. Vakananumi vinaka tu yani ena vuku ni veivaleci ena yakavi nikua. Wrong Turn Sakoca, vei Ashnil, vinaka vakalevu sara na sema mai, vata kei na vei kemudou na draiva taucoko ni taxi, Matua Taxi Base, vakila vata keria na tiko kece, dou bula vinaka mai na ruku ni wavu mai Nausori na veivueti, Black Arrow Taxi vei Davson 1230 LT, vakananumi vinaka ena yakavi vinaka nikua. Nomu tukuni tiko ga na veitokoni vei ira na gone. Ko noqu sara, dou sarava tiko ga eso na clip ni qito. Tukuni tiko ga ni sa bera sarava na full video ni final ya. Sini raica sa score ke, score ke. Iko keirau dabo tiko, dabo tiko vata kei Gebi. Ni o koya vuli tiko Marist Primary. Na tuvatuva tiko ga Marist Primary, Marist High. Sini bera koya. Tama, tani vuli sara mai RKS mo score vaya. Rusete, Rusete. Sa tu na. Au sa kauta li qai lai vuli Marist. Au sa kauta li qai lai vuli Marist. Au sa lai vuli ga RKS. Na qito na. So na ka vaya era sarava ira na gone. Right. E vakauqeti ira. Ro, veitatato vei dua na marama. Tiko mai na vanua levu Australia. Right, right. Qai tukuna tiko koya na qito Australia qo e duatani. E duatani o ira. Io, na vatagedegede ni qito tiko mai Viti. Right. E duatani tale. Kaukauwa. Kaukauwa. Right. Ka koya me biu tiko na luve na yabaki vou me vuli QVS. Oh, right, right, right. Vuli turaga. Vuli turaga. Right. Vuli kina. Me rawa ni tara cake na qito me qai lesu tale yani. Sa tiko vei na dua vanua vinaka. Raica mada na o ira. Sa fomu 5. Io. Fomu 5 sa ra tag rugby ga. Oi. Oi. Tag rugby, ko dau vesu qo na kai. Io, mo qo dau vaka mo qo tolo, mo vesu tolo. Io, io. Vaka mo control taki tu. Vaka mo qito touch tu se cava. Right, right. Na touch, na touch, na vaka ga na touch, io. Sa dina. E Viti qo na fomu 3 sa, e mani cake. I Viti mada ga qo na tag rugby. Sa qai me introduce taki tu mai qo na tag rugby. Right. Under 10 beka, under 9 beka, under 10 ra caka tu tag rugby. Io, ra ka lalai sara, sa qai tekivu. Kalasi 1, kalasi 2, kalasi 3. O, i Viti mada ga qo qai fomu 3, na under 14, e? E, vaka dua na qito, vaka mo vulica wale ga kina na kena rokovi na loma ni qito. Right. Na veivesu. Io. Kua na vesu i cake, vesu i ra. Right. Kila? Kemuni me vesu sara i ra sara. Vesu i ra sara me wani vava. Ia, dina, dina vanua, dina tale ga na nodra tuberi ira na luveda, da qai raica. Right. Da sarava mada ga na qito, ra sa cakava ira na luveda na macawa sa oti. Mai na under 14 kei na under 18, under 19, na oti ni qito ya. E sa dua tani vata ni. Dina sara. E totoka ni da sarava na veimatanitu ni. E rairai totoka sara mai na so na club game. Vakadua. Mai na so na qito ni cacawiriwiri qai tuku. Io. Sarava iratou na vaka na Skipper Cup. Skipper Cup. Vakatagedegede ni qito na Fiti kei ratou a tu vei ira na luveda, e. Me da qai raica ni sega wale ga ni yaco mai kea. E vurevure tale ga ni bula. Dina taucoko. E? Dina taucoko. Turaga mataqali Wesele. Io. Sa tu na nona cava, na foundation ni qito ya. Na Serevi rugby. E? Levu tale, era sa cicivaka tu na nodra semi radradra. Semi radradra. Ena vuku wale ga ni qito na radradra, ko na tini, nona timi ni sevens ya. Suta Wainiqolo. Suta Wainiqolo. Wai, io, vinaka vakalevu sara. Dua na turaga sa dau vakayagataka vei ira na mona livaliva. Baleta ni keimami era ke sa ya vaka me dede kei kila. Io, na gone sa tara kina, io. Me tara kina na mona livaliva. O, e vakila vuravura. Sa dina. Wai, dua na nona comment ya, e 69 love. Sega. Qori sa qai biu cake ga. Mo qai raica tale qo. Io. Dua na vosa tukuna mo dua na turaga tau o koya, e? Io, right. Soni, e? Io, io. Io. Qai me biuta mo koya. Qai saumi mo koya. Io, koya qai via. Na mix, mix bal. Tukuna mo koya, Joni, vaka me ratou sa biu o ratou na matatimi ni RKS qo. Io. Me ratou sa lai cava, under 20. Drua, drua. Io, drua. Io. Qori, sa qai toro, okay, keitou se bose. Io, keitou se bose mada. Io. Ia na gauna mada ga qo. Io. Ni lako mada ga kemuni mo ni lai sili me lai sava na. Vale ni vinaka tale, qo i Samu. Na se bera tiko na kena ituvatuva. Dina sara. Me na qai caka dua na kena lotu. Okay. Na lotu ni vuvale na Ratu Kadavulevu. Io. Baleta ni sa dede qai vitu na yabaki. Vitu na yabaki, vitu, vitu. Vitu na yabaki. Io. Sa qai tukuna tiko na vosa ni coach, kevaka mo sarava dua na video, vua na changing room. Nona vosa tiko coach vei iratou na cauravou. O Ratu Kadavulevu, ni sa tolu, va na yabaki, sini tara tiko na change. E vaka ga se bera ni winitaka. Sa dina. Na mataqali vosa vaya, e. So na gauna na vosa vaya e bolei ira na cauravou. Bolei ira sara ga, e vakaloqaqataki ira. Vakaloqaqataki ira. Io. Na mataqali vosa, mataqali vosa, vosa mada ga mai ya, qo dabe tu ya, qo rogoca. Sega ni vinakati me raica tale vaqo me tagi, me suka mai na qito. Mataqali vosa, vosa vata ya, e. Me suka mai vaqo, me raica nomu sa qaqa. Io. Sa rauta me rau na qaqa. So na gauna vei ira na coach tu qo, vanua ni vinaka tale vei ira na dau ni veitavaleni. So na ka ya e lek tu. Dina sara. Na nodra vosa ni veivakayaloqaqa. Sa ra fitu na gone. Ena kena moltaki na nodra vakasama. Mai sega wale ga ni loma ni rara ni qito. I tautuba tale ga. Ke sa taucoko ya. Oh. Da raica na malanivosa vata ya, e tau vei iratou na cauravou ni under 18. Ni oti na matai ni veimama, e? Matai ni veimama. Raica ni ratou lesu mai ya, dua tani vadua na level ni qito, ratou qai vakaraitaka, e? O ratou sa solia, koya vakaraitaka tiko o coach ya, na otioti ga ni malanivosa taucoko vei iratou. Io. Qo sa, e baki mai qo kemudou sa sega tale ni qai toka na jersey ni under 18 qo. Sega, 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 sega. E qori na score, ko na me vuka tu vaqo. Na belo. Na maneno ke points, celebrating 90 years. Na mataka ni veitokoni vinaka na iPunjas celebrating 90 years. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Mai no, sema na netball. Vakadua. Oh, sa tu guilecava ira na gone yalewa. Ni bula vinaka na gone yalewa. Mai. Toki mada na netball. Right. Veiqaravi tu mai na netball center. Na Baravi kei Laucala na siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka. Right, right. Totoka vakaoti na kena sa da raica tiko. Na kena sa talavi tiko mai na qito netball vei ira na luveda yalewa kei ira sara tale ga. Io. Na luveda cauravou. Donu vakavinaka. Oi, na netball vei na cauravou, oi? Io. Right, right, right. Donu na timi ni Vaturova. Io, timi ni Vaturova ratou qai, ratou mai qaqa na champions, na Vanua Championship. Oi. Vanua Shield, Vanua Shield, io. Right. Right. Ratou mai druka vei Saint Joseph ena quarter final beka se semi. Right. E, dua na ka e talei kina na netball na yabaki oqo, noqu gole mada ga meu lai sarava, meu lai veiqaravi kina. Right. Na nodra sa tekivu me ra sa lasika cake mai na veikoronivuli mai na veiyanuyanu. Dina sara, dina sara. So na koronivuli ko ra dau rogo tu na netball ena veiviti levu, sa sega ni da qai raici ira. Io. Baleta ni sa vaka me wasei ira, sa dua tani na ilakolako ni kena qaravi, e? Right. Na netball. Dua na sotasota sa caka oti, ko ira wini mai na sotasota ya se ra qualify, me ra qai gole mai na national finals. Right. Ko ra sa qai 66 na timi ni marama, right, ni gone yalewa, 18 na timi ni cauravou. Baleta na veivakararamataki ko e lai caka mai na taucoko ni veikoro. Right. E sa sega wale ga ni rawa ni da ra cakacaka, me da cakacaka taucoko i valenivolavola. Dina sara. E tu na vanua na veitaledi eso. Io. E vakaiotaki keda kina ko Tamada Vakalomalagi, koya a tukuna mai vua na parofisai ni na qaqa o Sila. E soli o koya vei keda na taledi kei na isolisoli, me da vakayagataka me rawa kina na bula. Dina taucoko sara. E? Io, kei na karua ni raica tu qori ni e vaka e ka vou tiko na nodra lasika cake tu mai na veitimi ni koronivuli mai Vanua Levu. Right, right. Baleta na i liu dau dredre na kena lasika cake mai. Right. Sa sotasota mai Taveuni. Right. Sotasota Taveuni, ratou mai Taveuni, sotasota ratou i Savusavu. Right. Ko qaqa mai ke lako mai Savusavu. Right. Sotasota Savusavu. Ko qaqa i Savusavu sa qai sotasota Labasa. Right. E sa tamani rauni levu ya. Tamani. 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 Na gauna qo sa qai sotasota ga mai ke. Direct. Sa direct mai ke. Right. Iko. Vaka me sa soli cross kei na kena veitokoni. Ia, sa soli vakarau vei iko. Cross kei na kena veitokoni. Sa soli vakarau, e bula. Sega, ko tukuna tiko Samu, e? I liu, sotasota ke i Taveuni, e lako mai Savusavu, sa curu mai Taveuni ki Savusavu, sa dua tale kabakaba, mo lako mai Labasa. Dou sa curu cake i Labasa, sa qai vua na kabakaba, mo lako mai ki Suva. Tukuna tiko Samu, o na sa rawarawa. Iko mai Taveuni ga sa lako ki Suva. O koya qo sa rawarawa, baleta sa soli vakarau, e. Sa soli vakarau, e. Dina, da raica na Deans. Io. Na Deans na gauna i liu. O Vanua Levu, o iko sa qaqa mai Vanua Levu. Io. O qai lako mai, o qai mai sotava na tier two. Na baki sa oti. Io. Io. Na baki sa oti. Na baki sa oti sa qai dola. Io. Ko na tea tu ya, ko na tu ni qito kina, mo sa tea kina muri. O talevoni ko lako i Labasa. Io. Ia. Sega, qori sa qai rawarawa. Ia, ko sa qai rawarawa. Sa dina. Ko qori sa qai lai play off. Play off, right. I liu sega. E gole mai, na vaka toro mai under 15, e? Right, right. Under 15. Io. Sa qaqa mai Vanua Levu, qai mo sitavi tu na under 15 tier 2 tale ga i Suva. Right. Semi, fainala. Io. Sa fainala oti, sa qaqa na fainala. Play off. O koya e lutu mai na semi final na tier 1. Right. Rau qai mai play off, yabaki tarava qai mai. Ia, o qo sa sega. Ia, dua tani na kena qo ratou sa design taka qo na Fiji Secondary School Netball. Rogo, rogo. Io. Dua tani na kena. E sega wale ga ni o qaqa ga na cup final sa koya sara ga ya. Iko qai qito cake ni sa lusi ga na quarter final. Ko rau na wini, rau sa lade cake na semi final ni cup. Io. Right. Ko lusi, ratou mai sota tale, ratou mai valataka tale na veiyasana Shield. O, dua tale Shield, right? Io. Io, ko ratou sa lako cake na semi final. Io. Ko ratou lusi mai me ratou gole, wini, ko gole na final. Final. Ko rau na lusi mai na semi final. Right. Rau lutu tale me rau Dua tale ka rau valataka. Dua tale ka, dua tale ka rau valataka. Sa dina. Shield. Right. Vica vata na Shield vakarautaki vei na netball. Right. Sa dina. Ia, o sara ga. Kila ni ra lesu ya, totoka. Kila ni ra lesu mai, e yaga nodra lesu tale. Right. E dina mada ni ra sega ni ra qaqa na main cup. Baleta ra gole sara mai vakayawa. E gole sara mai vakayawa. Dina sara. Dina sara. Dina sara. Ra lesu tale ya, ra kauta lesu tale tu vata kei ira. E dua na ka, ra kaukaua lesu. Right. Soli tu vei ira na yalo marau, kila. E baki vou, na Vanua Levu, na vakaukauwa tale mai Vanua Levu. Io, baki vou, o ira na veiqasenivuli. Sa ra kidava tiko mai na system ka netball mada ga, Holy Cross winitaka e rua na grade. Yeah. Under 14 vata kei na open grade. Dina sara. Winitaka sara ga. Winitaka sara ga. Right. Ko Vatukaloko. Yeah. Rau mai fainala. Yeah. Vata kei na matatimi ni Yetsen Secondary School. Iko vakaukaua. Baki vou, mo dou lai caka bose vakavuki Vanua Levu. Yeah. Mo ni sa netball kina. Io. Rau na kemudrou na veiwekani se bera ni cava na Keimami na vanua JRKS. Na macawa qo, na macawa mai qo, na sota tu ga na veibogi. Io, wewe ni gusu, wewe ni gusu. Wewe ni gusu. Qito. Wewe na OB na OG. Raica na sau Big Badu. Raica na sau tiko, sa cavu mai na noa. Io. Qo sa cavu tiko mai na rara. Na cavu tiko mai na rara. Qai vata le mai qo, what is this? Taciqu, e sega ni mavoa na daliga. Io, lesi na qasenivuli qo e Vanua Levu. Mai, mai, mai. Nona sa lesi na qasenivuli qo, qasenivuli qo e dau kila ni veivakavulici. Io. Ni lai cavacava na nona vosa. Io. E? Oh, right. Io. Na dua plus rua, na dua plus dua equals rua. E? Oi, vatika. Io, vatika na vosa. E? Noda vosa vakaViti nikua. Io. E? Na E. Me ka taucoko, me. Na bori mamalamala, e? Io. E, vasia. Me ka taucoko. Io. Sa qai dabe taucoko na gone kalasi dua qo, vara ni master. Gone qo na gone sa qava ca sara ga. Io. Sa veivulici tiko o master. Qo na present tense, e? Io. Qo na past tense, e? Io. Qai raici ko master, qai raici gone qo ni wiliwili tiko, e? Io. Wiliwili tiko. E. Sa lai oso tu ligana qo. E. Sa lai toki tiko ko na savo qai rua me sa talo taucoko. Hei! Na cava o taka tiko iko? E? Sa sega ni taka tiko, e? Sa sega ni bera qo, sa sega ni bera qo gone. E? Na nomuni e sa. Cava kena na rika o ceva na kabineti ko, e? Era vita kora vinaka ni Punjas celebrating 90 years. E, o Mika Qalobula. Rogo tani qo. Ele na domoni. Na makatala na kabineti mataka ni mo ceva vinaka. Ni mo ceva.